Assalamu alaikum dear student, welcome to the class physics. Dear student, today we are going to start mathematics. Dear student, the channel पर शुरू की मुंगा दा बुक शुरू करे हो मा की यो chapter complete को बिया में प्रे खाओ बिया में physics शुरू को was the university student रादवी zoology वाला botany वाला चिदा maths चिदे दा जमु द पारे लग मुश्किल है दे लगा छि यो student په 9 10 کې صرف maths ویلې په FSC کې نه ویلې نو د هغه د پاره بیا maths لک شان دي مشکل دی نو هغه وی چې دا بوک تاسو یو ویډیو اپلوډ کوئ خو دا بوک مونږ ته سال کوي ډیر سټوډنټ زیاتره سټوډنټ چې دا د maths نه په maths کې کنفیوز دي نو په maths کې د کنفیوز کېدو وجه دا ده چې مونږ maths غواړي پریکټس او پریکټس غواړي ټایم نو مونږ maths لا ټایم نه ورکو بایو د رټي پرټه ولګو بیا پیپر کې ولیکا خو میث پرټه نه یادېږي په میث باندې بزان کانسپچوال پوهه کوي او یو پیر چې د میث زده کو بس بیا ټول ژوندۍ بچ دی داستانه د ذهن نه نوځي نو نن چې زمون کوم ټاپک دی نو هغه زمون سره دی کمپلیکس نمبر نو دا بوک تقریبا اسلامیات والا هم پالو کوي پالیټیکل ساينس والا هم پالو کوي زوالوجي باټني کیمستري صرف یو انګلیش والا دا بوک نه پالو کوي او دا یاد ساتئ دا کوم بوک چې دی د پی ایس ټي ټول ایم سی کیوز د دې بوک نه راخلي د سی ټي ټول ایم سی کیوز د دې بوک نه راخلي او د اس اس ټي ټول ایم سی کیوز د دې نه راخلي باقي دا ډي ایم او پی ټي او ټي ټي او د دې ایم سی کیوز هم راخلي نو ان شاء الله د دې ویډیو د اخر کتو پورې به ان شاء الله تاسو کانسپټ کلیر شوی خو یو پیر ویډیو داسې وګورئ او بل پیر چې ویډیو شروع کړئ نو پین او کاپی راواخلئ او ځان نوټس ته جوړ کړئ نو ان شاء الله your concept will be clear. So نن زمون چې کوم ټاپک دی complex number. So what is complex number? What is complex number? Dear student, complex number مونږ په z represent کوو او general پام دی a plus iota b کله چې په میتھمیټکس کې یو نمبر مونږ په زد ریپرزینټ کو په زد باندې مونږ انټیجرز هم ریپرزینټ کو خو په انټیجرز کې آیوټا نشته په انټیجر کې پلس ماینس 1 پلس ماینس 2 پلس ماینس 3 پلس ماینس 4 دا شته خو په انټیجر کې آیوټا نشته نو دا د دې کمپلیکس نمبر ایمیجنری پارت دی او دا د دې کمپلیکس نمبر څه دی ریل پارت دی او د دوانو ته مونږ څه وایو کمپلیکس نمبر وته وایو او په زد باندې ریپرزینټ کوو Dear student, complex number څه شی دی کله چې مونږ یو په میثس کې یو نمبر په زد ریپرزینټ کوو نو دې ته مونږ څه وایو کمپلیکس نمبر وایو په کمپلیکس نمبر کې به زموږ سره صحیح دوه پارټ سي یو به ریلی او بل به صحیح ایمیجنری نو ریل او ایمیجنری به مونږ څنګه معلومو چې د کم ټرم سره آیوټا ټرم وو نو هغه به زموږ سره ایمیجنری او چې د کم ټرم سره آیوټا ټرم نو نو هغه به زموږ سره صحیح ریلی For example, this is the general form of complex number. We can also write z is equal to pi plus 3 iota. This is also a complex number. We can also write z is equal to 6 plus 4 iota. یو به کې ریل یو بل سره بسای iota دې نمبر ته موږ سوې complex number وایو چې یو به کې ریل یو بل به کې سي imaginary نو دې نمبر ته موږ په میثس کې سوایو complex number وایو So what do you complex number? Dear student, زبر صرف د کتاب مطابق زم نو په کتاب کې تاسو اولنۍ پراپرټي چې ورګل ایډیټیو and multiplicative identity multiplicative identity یا additive identity د کمپلیکس نمبر څه دی additive identity مطلب دا دی چې یو داسې کمپلیکس نمبر وګوره یو داسې نمبر وګوره او د دې کمپلیکس نمبر سره جمع کا چې په دې کمپلیکس نمبر په ریزلټ باندې اثر ونه غورځي لکه فار ایگزامپل z زموږ سره برابر دی د x پلس آیوټا y د دې کمپلیکس نمبر سره یو داسې نمبر ایډ کا چې د هغې نم جواب x پلس آیوټا y راشي لکه فار ایگزامپل z is equal to 0 plus 0 iota
اوس دا 0 د دې x سره جمع کا ریل با د ریل سره امیجنری با د امیجنری سره ریل با د ریل نه ماینس کوي امیجنری با د امیجنری نه ماینس کوي په ملټیپلیکیشن کې بیا دا نشته په ملټیپلیکیشن کې مونږه ریل د امیجنری سره او امیجنری د ریل سره ملټیپلای کول شو خو in case of addition we only subtract real from real and we only add real with real, imaginary with imaginary and imaginary minus with imaginary. But in case of multiplication we can multiply real by imaginary and imaginary by real. نو دا زموږ سره z is equal to x plus 0 plus iota y plus 0 iota. نو x plus 0 is equal to x plus iota y plus 0 iota. نو iota y نو دا واپس اقا پام تی راغی نو دې ته مونږ د دې کمپلیکس نمبر څه وایو additive identity وایو additive mean جمع کوي identity same د یو کمپلیکس نمبر سره هم یو نمبر جمع کو او واپس یې هغه شته ریزلټ راغی دې ته مونږ څه وایو additive identity. multiplicative identity څه ته وایي multiplicative identity مطلب دا دی چې یو کمپلیکس نمبر راواخله او دا स्टैंडर्ड पाम पे सो का यो नंबर रावाखलो कॉम्प्लेक्स नंबर पे सका मल्टीप्लाई का कॉम्प्लेक्स नंबर पे मल्टीप्लाई का چې په ریزلټ باندې څه اثر ونه غورځي د قسم سیس تیرا شندې د موږ سو وایو ا ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي فار ایگزامپل z زموږ سره برابر دی د a پلس آیوټا b د a پلس آیوټا b یو بل کمپلیکس نمبر دی او زموږ سره 1 پلس 0 آیوټا برابر دی 1 plus 0 iota. نو که زه دا دواړه ملټیپلای کما نو د دې ریزلټ پس شي 1 a plus iota b ان ضرب 1 plus 0 iota. دا 1 به د دې سره ضرب کړي نو z is equal to a ضرب 1 plus iota b ضرب 1 plus 0 به 0 plus ضرب a plus iota b ضربی 0 iota د دې دوه نه راشي 0 زموږ سره چې کوم ریزلټ راغی دا به زموږ سره a plus iota b. ډیر سټوډنټ ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي مطلب دا دی چې تاسو یو نمبر راواخلئ او دا کمپلیکس نمبر به څه کوي ملټیپلای کوي نو د دې کمپلیکس نمبر کې به چینج نه راځي نو دغه پراپرټي ته د کمپلیکس نمبر څه وایي ایډیټیو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي multiplicative identity. Was example شروع کو example number 1, example number 2, example number 3 and example number 4. Inshallah we will discuss in this lecture. Example number 1 سوئی تاسو داسې چلو کوي کنه چې یو example نه دی دا په صحیح طریقه باندې په ذهن کې راولې نو باقي چې دا ټول چپټر کې سونه کوېسچنز دي نو دا بیا د دغه نه کېدای شي ځکه چې په دې یو example کې ایډیشن هم شته سبټریکشن پکې هم شته ملټیپلیکیشن پکې هم شته او ډیویژن پکې هم دی نو که تاسو یو example په صحیح طریقه باندې زده کو نو ان شاء الله you will able to solve all the chapter. Example number 1. Example number 1 की दो complex number राकड़ी दी z1 is equal to 1 plus 3 iota, z2 is equal to 6 minus iota. पर दा example number 1 की मुंगले सराकली दो complex number दी z1 is equal to 1 plus 3 iota, z2 is equal to 6 minus iota. वैसा मालूम कई नंबर 1 z1 plus z2 मालूम कई नंबर 2 z1 minus z2 मालूम कई नंबर 3 z1 dot z2 मालूम कई नंबर 4 z1 divided by z2 मालूम कई دا से د دې کم دوا کمپلیکس نمبر باندې دا اپریشن وکړي ډیر سټوډنټ کمپلیکس نمبر موږ څه ته وایو هغه نمبر چې هغه موږ په z ریپرزینټ کوو او د هغه زموږ سره سي دوه پارټ سي یو ته موږ وایو امیجنری او بل ته څه وایو ریل پارټ نو په ملټیپلیکیشن او ایډیشن کې با
کمپلیکس نمبر د کمپلیکس نمبر سره جمع کوئ کمپلیکس نمبر به د کمپلیکس نمبر نه ماینس کوئ داسې به نه کوئ چې تاسو ریل نمبر راواخلئ او د کمپلیکس نه څه کوئ ماینس کوئ یا تاسو داسې راواخلئ چې ریل نمبر راواخلئ د کمپلیکس سره څه کوئ ایډ کوئ نو نه کمپلیکس نمبر د ریل سره ایډ کیږي او نه تی ماینس کیږي نه ریل نمبر د کمپلیکس سره ماینس کیږي او نه تی نور سره ایډ کیږي اولنې نمبر سوی z1 plus z2 is equal to the z1 څه ویلیو دا 1 plus 3 iota plus the z2 څه ویلیو دا 6 minus iota نو z1 plus z2 is equal to 1 plus 6 this is the real part of z1 and this is the real part of z2 so 1 plus 6 plus this is the imaginary part of z1 and this is the imaginary part of z2 so 3 iota minus iota so z1 plus z2 is equal to 1 plus 7 minus plus 2 iota so this is equal to z1 plus z2 second number z1 minus z2 dear student what is the value of z1 the value of z1 is 1 plus 3 iota minus is occur in between two complex number so minus into z2 6 minus iota so now we will multiply minus zarbe plus 6 and minus zarbe minus iota so z1 minus z2 is equal to 1 plus 3 iota minus zarbe plus 6 so minus zarbe plus is equal to minus so minus 6 minus zarbe minus plus iota now this is the real part of z1 and this is the real part of z2 this is the imaginary part of z1 and this is the imaginary part of z2 so z1 minus z2 is equal to now add the real part of z1 with the real part of z2 and also add the imaginary part of z1 with the imaginary part of z2 so 1 minus 6 so 1 minus 6 plus 3 iota plus iota so z1 minus z2 is equal to 1 minus 6 is equal to minus 5 plus 4 iota this is the result of z1 minus z2 now z1 see z1 dot z2 so what is the value of z1 the value of z1 is 1 plus 3 iota multiplied by z2 6 minus iota but keep in mind at the start of a lecture I told you in case of multiplication we will multiply real by imaginary and imaginary by real but in case of addition and subtraction we can't subtract imaginary from real and real from imaginary so look at to here simple multiplication z1 dot z2 so first 1 will multiplied by the whole term of z2 after that 3 iota will be multiplied the whole term of z2 so 1 multiplied by 6 minus iota plus 3 iota multiplied by whole term of 6 minus iota so 1 will when 1 multiplied to the whole term of z1 so it will be the same so z1 dot z2 is equal to 6 minus iota plus now look at to here 3 iota multiplied by 6 18 iota now plus into minus so minus 3 iota zarbe iota so 3 iota square now look at to here z1 dot z2 is equal to 6 minus iota plus 18 iota so is equal to plus 17 iota minus 3
and the value of iota square is equal to -1. So -1. So z1 dot z2 is equal to 6 plus 17 iota minus multiplied by minus plus 3. So z1 dot z2 is equal to 6 plus 3. 6 plus 3 is equal to 9 plus 17 iota. This is the result of z1 dot z2. z1 dot z2 means z1 multiplied by z2. Now come to the fourth point. z1 divided by z2. تاسو به وایي چې سر خو انګلیش شروع کو خو زه فزیکس چې کوم لیکچر یې ډیلیور کوم نو هغه په اردو کې په انګلیش دواړو کې کوم. نو I can speak English very well as compared to Urdu. So therefore sometimes I use English. English is the English language. Z1, what is the value of Z1? The value of Z1 is 1 plus 3 iota divided by what is the value of Z2? 6 minus iota. Dear student, چې کله داسې کیس راشي چې یو کمپلیکس نمبر په بل کمپلیکس نمبر باندې ډیوایډ کولو طریقه راشي نو بیا وسه کوئ. دا لاندې چې کوم کمپلیکس نمبر دی نو دی له به ساین چینج کوي خو د څه ساین به چینج کوي صرف به د ایمیجنري ساین چینج کوي او هغه به دا ټول ټرم به په هغې باندې هم ډیوایډ کوي او هم به یې څه کوي ملټیپلای کوي مطلب په 1 باندې داسې ملټیپلایډ بای 1 وی کین آلسو رایټ. سو چې د دې ساین چینج کوم دا زموږ سره 6 پلس آیوټا راغی او دا ډیوایډډ بای 6 پلس آیوټا. د دې ټرم مې څه چلو کو ساین مې د ایمیجنري چینج کو که دا -6 وی دلته به دې بیا -6 لګو. د کمپلیکس نمبر به صرف څه کوي ساین چینج کوي او په دې هول ټرم به څه کوي ډیوایډ به هم کوي او ملټیپلایډ به هم کوي. نو دې ته ګورئ z1 divided by z2 is equal to 1 plus 3 iota. اوس په دا د دې سره په ملټیپلیکیشن کې ولیکو دا به د دې سره 6 plus iota divided by 6 minus iota او 6 plus iota. نو دا بره ملټیپلای کوي دا لاندې ملټیپلای کوي دا څه شي z1 divided by z2 is equal to 1 به د دې ټول 1 into 6 plus iota plus 3 iota into 6 plus iota. دا به د دې سره ملټیپلیکیشن کې جدا ولیکو دا به د دې سره ملټیپلیکیشن کې جدا ولیکو. دې ته ګورئ بس دا زموږ سره څه برابر دی. If you remember very long time before you study 3 formulas in class 9th. The first one, a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab. Hi, I love mathematics here. I don't know about the physical significance of these things, but I love mathematics. In reality, I done physics. a minus b whole square पता नहीं लगी जी तासु दा छा सर लब कवई a square plus b square minus 2ab. This is second formula of pure mathematics and this is third formula. A square minus b square is equal to a plus b into a minus b. देता गोरे دا زمو سره a minus b او a plus b वाला फॉर्मूला था کنه نو د دې په ځای موږ لیکل شو چې a square minus b square نو دا ځکه لیکل شم چې 6 square minus iota square. So dear student, z1 divided by z2 is equal to 6 plus iota plus 3 iota multiplied by 6 iota. That 18 iota plus 3 iota plus iota no plus 3 iota square divided by 6. 6 square mean 6 square. 6 square means 6 multiplied by 6. 6 cube mean 6 ضرب 6 ضرب 6 और 6 की पावर 1 mean 6. दे दो कोई 6 ضرب 6 अनुसार बराबर दे 36 minus iota square is equal to -1. Iota square is equal to -1. So minus into -1. So z1
divided by z2 is equal to 6. Padhe iota square 6 plus iota plus 18 iota 19 iota plus 3 of the iota square will be minus 1 divided by 36 minus into minus plus 1. So that's the barabar show z1 divided by z2 is equal to that's the minus 1 barabar show 6 minus 3. Now 3 plus 19 iota divided by 37. Okay, that's the Sirashi that's the equation there. She separate real and imaginary parts. Now z1 divided by z2 is equal to 3 divided by 3 7 19 divided by 3 7 iota. This is the real part of this complex number and this is the imaginary part of this complex number. Are you getting what I am saying? The notes kari. What's that the iota square sanga the minus 1 barabar de. Iota square sanga the minus 1. 1, 2, 3, 4. Screenshot te akhli bezana sal kawai. تاسو ته په دې بوک کې څه مسله ای نو څنګه چې ماته د یو سټوډنټ کال وکړو داسې تاسو ماته بیا کال خو نشئ کولی ځکه چې زما نمبر بس تاسو سره نه خو تاسو ته ماته په کمنټ کې ویلی شئ چې سر دا پرابلم سالو کوي دا پرابلم سالو کوي انشاءالله زه به یو اګزامپل نه پرېږدم پیسو دپاره د یوټیوب چینل ما نه دی جوړ کړی تشې دعاګانې کوئ صحیح ده څه کوئ تشې دعاګانې کوئ چې زه غواړم چې زما دا نالج نه دی دا زه سپریډ کړم بس چې تاسو کله خپل نالج سپریډ کوئ که نه زه په کالج کې لیکچررشپ باندې یم نو شکر دی پیسو ته داسې خاص ضرورت نشته چې تاسو کله خپل نالج شیر کوئ که نه نالج نو تاسو ته به ذهني سکون او انسان سره چې کروڑونو روپۍ او ذهني سکون ورته نه دی څه لایق نه دی نو خپل نالج چې دی دا کایندلی دا مه پټوئ iota square د minus 1 څنګه برابر دی Dear student, iota زمون سره برابر دی د under root minus 1 د څه برابر دی د under root minus 1 د دې under root څه ویلیو ده د under root ویلیو ده 1 over 2 د under root ویلیو دې ته موږ square 2 وایو او دا زمون سره د څه برابر دی د 1 over 2 زه داسې لیکلی شم چې iota is equal to minus 1 under root 2 په ځای داسې اوس دې دواړه سایډ له څه واخله سکویر واخله دواړه سایډ له څه واخله سکویر چې دواړه سایډ له سکویر واخلې نو دا زموږ سره iota سکویر برابر شو د minus 1 1 over 2 into 2 داسې شو نو iota سکویر زموږ سره د څه برابر دی iota سکویر is equal to minus 1 into 2 by 2 نو iota سکویر is equal to minus 1 2 په د 2 سره کټ شي نو د iota سکویر ویلیو زموږ سره څه ده minus 1 the iota cube څه ویلیو ده iota cube dear students this لیکل چې iota square ضرب iota cube is equal to iota square minus 1 ضرب iota so iota cube is equal to minus iota cube is equal to minus iota 4 څه ویلیو ده iota 4 داسې لیکل چې iota square ضرب iota square dear student په ملټیپلیکیشن کې به پاور 8 کیږي په ملټیپلیکیشن کې به څه کیږي پاور 8 کیږي په ایډیشن کې به پاور څه کیږي ملټیپلای کیږي داسې دی دې وګورئ x ضرب x ضرب x د دې کوفیشنت 1 دی او د دې پاور 1 دی د دې کوفیشنت 1 دی او د دې پاور 1 دی نو که زه دا داسې لیکم نو دا 1 ضرب 1 به لیکم نو 1 شو که نه او دا بیس نه به یو راخلی د بیس نه به څه راخلی یو چې دواړه بیس یو شان دي نو بیا به ته یو راخلی x او 1 ضرب 1 plus 1 نو 1 plus 1 دا زموږ سره د x سکویر برابر دی پوهېږئ دا د څه برابر دی د x سکویر اوس دې ته ګورئ x plus x د دې کوفیشنت 1 دی او د دې کوفیشنت 1 دی د دې کوفیشنت 1 دی او د دې کوفیشنت 1 دی نو د دې نه بس 1 plus 1 نو 2 به شي د دې بیس نه به یو راواخلئ بیس نه به څه راواخلئ یو راواخلئ نو دا به زموږ سره شي x او دا زموږ سره ایډیشن دی نو پاور به څه کېږي ملټیپلای کېږي نو دا زموږ سره څه شو 1.1 نو دا زموږ سره 2x دی dear student in case of multiplication you will add the powers in case of multiplication you will add the power in case of addition or subtraction
you will multiply the power. You will multiply the power. دې ته ګورئ. iota 4 زه داسې لیکلی شم چې iota square into iota square. زه لیکلی شم چې iota 4 is equal to, what is the value of iota square? -1. MashaAllah, MashaAllah. What is the value of iota square? -1. So -1 ضرب -1 is equal to +1. So iota 4 is equal to 1 + 1. What is the value of iota 5? مړه داسې مې سو به ان شاء الله تاسو په 9 10 کې هم نه زده کړئ. زه چې په کالج کې موړو ته ټیچینګ کوم نو زه ورته وایم چې تاسو کانسپچوال نه پوهیږئ کنه. زه به درته داسې په دویم ځل باندې کوم، په دریم ځل باندې به کوم، خو تاسو به ځان کانسپچوال پوهه کوئ. که تاسو د ایوټا ویلیو څه ده، د ایوټا سکویر ویلیو څه ده، ایوټا کیوب ویلیو څه ده، ایوټا 4 ویلیو څه ده، نو دا هر یو څیز پر اټا یادول ډیر زیات ګران کار دی. هر یو څیز پر اټا یادول څه دی؟ ډیر زیات ګران کار دی. چې تاسو د یو څیز کلو معلومه کړئ کنه، بیا تاسو هر څیز کولی شئ. ایوټا 5 زه داسې لیکلی شم چې ایوټا سکویر ضرب ایوټا سکویر ضرب ایوټا. داسې لیکلی شم کنه. What is the value of iota square? The value of iota square is -1. The value of iota square is -1. The iota. Thus لیکلی شم چې iota 5 is equal to -1 ضرب -1 ضرب iota. So لیکلی شم چې iota 5 is equal to iota. What is the value of iota 6? iota 6 داسې لیکلی شم چې iota square ضرب iota square ضرب iota square. What is the value of iota square? -1. What is the value of iota square? -1. -1 ضرب -1 is equal to +1. But what is the value of iota square? -1. So 1 ضرب -1 is equal to -1. That's it. -1 ضرب -1 ضرب -1. That's it. -1 ضرب -1 +1 +1 ضرب -1 is equal to -1. That's it. تاسو په دې طریقه باندې د iota 7 معلومول شي. تاسو په دې طریقه باندې د iota 8 هم معلومول شي، د iota 9. But keep in mind کوم چې دا اډ دی اډ نو په دې کې سره راځي د iota term راځي. کوم چې ایون دی باغې کې اډ iota term نه راځي، ریل پارت بیا راځي. نو دا زموږ سره د iota ایسوا. Example number 2 سوي. Mathematics is so easy thing yaar. Why you afraid of mathematics? Dear student, example number 2 we show example number 2 show that show kai 2 into 1 plus 3 into 1 into 1 minus 1 divided by 1 into 2 is equal to 4 divided by 5 minus 13 divided by 5. دا way show kai چې دا سیز د دې برابر دی. Dear student, very simple. کله چې تاسو له بریکټ کې داسې درکې 1 2 راکې یا 2 3 درکې یا داسې هر سیز راکې، نو دا به زموږ سره څه کم پاټي؟ ریل پارت پای. دا به څه کم پاټي؟ ریل پاټي. او دا به زموږ سره سیکنډ نمبر به صحیح امیجنری پارت پای. دا به زموږ سره x شو کوي او دا به زموږ سره څه کوي؟ iota y به شو کوي. نو دلته چې زموږ سره دا 2 دی، نو دا 2 زموږ سره ریل پارت دی، دا زموږ سره امیجنری پارت دی، دا 3 ریل پارت دی، دا امیجنری پارت دی. 1 real part there and the -1 is imaginary part. Look at to the divider. 1 is real part and 2 is complex part. So I want to take left hand side. This is left hand side and this is right hand side. Dear student, what is left hand side? Left hand side is equal to 2 into 1 plus 3 into 1
multiplied 1 into minus 1 divided by 1 into 2. So we can also write 2 plus iota 1. iota 1 के बजाय हम iota लिख सकते हैं. 1 is equal to iota. 1 iota mean 1 iota here. Plus 3 plus iota multiplied by 1 minus iota divided by 1 plus 2 iota. 1 plus 2 iota. دا دوانه په ملټیپلیکیشن کې دا اول وکړه بیا وروسته سره نور قسمې سي وکړه. دا سی لیکلی شم چې 2 plus iota plus 3 او دا ټول ټرم 1 minus iota plus iota 1 minus iota divided by 1 plus 2 iota. دا سی شو. دلته ګورئ 2 plus iota plus 3 اول بګوره دا 3 به د دې بریکټ والا سره ملټیپلای کوي بیا به دا 1 دا iota به د دې بریکټ والا سره ملټیپلای کوي او بیا به څه کوي په خپل منځ کې به کټ کوي. دې ته ګورئ 3 into 1 so 3 ضرب 1 دا پلس دی او دا ماینس دی نو دا به شي ماینس پلس ضرب ماینس is equal to minus 3 ضرب minus iota sorry यार iota minus دی مخکې راغلی دی plus iota ضرب 1 minus iota ضرب iota divided by په میتس کې به خیال کوئ که په یو ماینس پلس کې غلط شوی نو ټول کوېسچن هم بیا غلط دی 1 plus 2 iota یریږئ مه ستاسو د کوېسچن سال کولو میتډ ته ګوري په انسر باندې صرف 2 مارکس دي ستاسو د کوېسچن سال کولو طریقې ته ګوري. دې ته ګورئ dear student 2 plus iota plus 3 ضرب 1 so 3 ضرب 1 minus 3 ضرب iota so minus 3 iota plus 1 ضرب iota so plus iota minus ضرب iota so minus iota square divided by 1 plus 2 iota. That's it. The thing is so easy. But keep in mind, mathematics want practice and practice want time. Drama go rahi man. 1 sorry yaar 2 plus 3 dekho go rahi real parts kam hu de 2 au 3 de 2 plus 3 zam sara 5 show plus iota او minus 3 iota او plus iota نو دا زموږ سره iota plus iota 2 iota او minus 3 iota دلته زموږ سره صرف څه شو minus iota پاتې شو minus iota square نو دا plus 1 راځي plus 1 divided by ګوره یو minus دی مخکې دی او iota square د minus 1 برابر دی نو minus 1 ضرب minus into minus 1 is equal to plus 1 so دا زموږ سره د plus 1 plus 2 iota نو دا زموږ سره برابر شو pi plus 6 minus iota 6 minus iota divided by 1 plus 2 iota داسې شو. اوس دا سال کول غواړي تاسو ته ما په تیر اگزامپل کې وی z1 divided by z2 چې نو چې کله یو نمبر یو کمپلیکس نمبر په بل نمبر په کمپلیکس نمبر باندې په ډیویژن کې راغلی نو دا لاندې کمپلیکس نمبر دی د دې به ساين چینج کوي خو صرف ساين به د څه چینج کوي only the imaginary part then multiplied the whole term by that term and also divided دا موږ داسې وکړو 1 minus 2 iota divided by 1 minus 2 iota داسې وشي دا بره د دې بره سره ملټیپلای کوي دا لاندې د دې لاندې سره د دې نه به موږ ته پیدا دا راوځي چې 6 minus iota ضرب 1 minus 2 iota divided by 1 square minus 2 square so 1 square minus 2 iota square minus 2 iota square داسې وشي. Dear student 6 multiplied by 6 into 1 minus 2 iota minus iota into 1 minus 2 iota divided by 1 plus 4
دا بشي 4 دا بشي iota square د -1 برابر دی -1 ضرب minus is equal to +4 دا سی بشي دته ګورئ 6 چې د 1 سره ملټیپلای شي دا زموږ سره د 6 برابر شي 6 چې د 2 iota سره ملټیپلای شي -12 iota ټیبل ته ګورئ minus iota ضرب +1 نو minus iota شو minus plus 2 iota square divided by 5 -1 minus iota ضرب 1 نو minus iota شو minus iota ضرب -2 iota نو plus 2 iota square دته ګورئ دا به زموږ سره شي 6 صحیح دی دا به شي 6 دا به شي -13 iota دا به شي -2 divided by 5 نو دا به زموږ سره 6 - 4 نو دا به شي 4 sorry یار 6 - 2 -13 iota divided by 5 dear student 4 by 5 دا زموږ سره ریل پارت دی 13 by 5 دا زموږ سره imaginary پارت دی دا موږ دا سیم لیکلی شوې چې 4 by 5 into -13 by 5 iota نو هغه انسر تی راغی او کرانه هغه انسر تی راغی دا زر ولیکئ چې دا example number 2 ورسره 3 هم وکړو 1 2 3 take screenshot example number 3 هم آسان دی example number 4 هم آسان دی مړه ګران پکې نشته تاسو به صرف د څه نه یریږئ صرف د روټ نه یریږئ دا سي example number 2 z example number 3 eg number 3 होते हुए z زموږ سره برابر دی د a plus iota b وای z inverse معلوم کړئ چې دا زموږ سره د څه برابر دی د a divided by a square plus b square minus b divided by a square plus b square وای دا صرف دا سی پروف کړئ چې دا z زموږ سره برابر دی z زموږ سره د څه برابر دی د a plus b iota برابر دی نو z inverse زموږ سره د څه برابر دی د a divided by a square plus b square او د minus b divided by a square plus b square mean د ریل پارت دی د څه د imaginary پارت دی dear student z زموږ سره برابر دی تاسو صرف طریقه زده کړئ یو پیر طریقه زده کړئ د a په ځای 3 راتلی شو د 6 په ځای د b په ځای 6 هم راتلی شو نو هغه هم تاسو په دې پام کې صرف لیکئ داسې z زموږ سره برابر دی د a plus iota b د a plus iota b z inverse زه داسې لیکلی شم چې z inverse is equal to 1 over z داسې لیکلی شم که نه نو چې زه z په دې پام کې لیکلی شم نو 1 over z زموږ سره داسې راتلی شي که نه چې z inverse is equal to 1 over a plus iota b 1 over a plus iota b نو دا ګوره زموږ سره یو کمپلیکس نمبر دی نو 1 divided by a plus iota b نو تاسو به اوس داسې چل وکئ چې د دې لاندې پورشن چې کوم دی لاندې پورشن داسې لیکلی شم که نه بد مه ګورئ z inverse is equal to 1 plus 0 iota divided by a plus iota b داسې لیکلی شم که نه د دې 1 سره 0 plus 0 iota لیکلی شم که نه نو تاسو به اوس داسې وکئ چې د دې لاندې کم ټرم چې دی د دې بعد د imaginary چېرته د ریل چینج نه کوي د imaginary به ساین چینج کوي او په هغې باندې به ډیوایډ هم کوي او ملټیپلایډ به هم کوي یو ویل ګیټ انسر داسې چل به وکئ زیرو لیکل ته ضرورت نشته داسې ستاسو د پوهې لپاره مه وکړو z inverse is equal to 1 over a plus iota b ضرب a minus iota b divided by a minus iota b z inverse is equal to 1 multiplied by a minus iota b divided by a plus iota b into a minus iota b داسې به شي دا به زموږ z inverse برابر شي
the a minus iota b divided by a plus b into a minus b formula by apply kai da zamu sare shi a square minus iota b square da zamu sare barabar shi z inverse is equal to a minus iota b divided by a square minus iota square b square. So what is the value of iota square? Minus 1. Minus 1 will be minus plus 1. So we can also write z inverse is equal to a plus minus iota b divided by a square plus b square. So we can also write this equation in a separate form. We will write real part and imaginary part alone. So z inverse is equal to a divided by a square plus b square into minus b divided by a square plus b square in imaginary part. So that is barabar de kana de. That is barabar de kana. Dear student, keep in mind. چې تاسو داسې زیاده کو کنه داسې نو تاسو ار یو ټرم چې نو سره لیکل شي داسې اگر لیټ سپوز z زموږ سره برابر دی د 3 plus 4 iota 3 plus 4 iota z inverse تاسو ډایرکټ داسې لیکل شي کنه چې z inverse is equal to 3 divided by 3 square plus 4 square minus 4 divided by 3 square plus 4 square. Are you getting what I am saying? This is general form and this is special form. We can also write z is equal to pi plus 3 iota. So we can also write z inverse is equal to 5 divided by pi square plus 3 square minus 3 divided by 5 square plus 3 square. This is real part and this is imaginary part. Are you getting? یو پیرم چې یو جنرال سیز دا کوونه بیا تاسو هر یو سیز سره کولای شئ اوس راځو एग्जांपल نمبر 4 ته چې एग्जांपल نمبر 4 ان شاء الله په ګارانټي سره درته دا وایم چې دا څلور एग्जांपल یې یاد کړئ یاد نه یادول مکوئ چې ازدم کړئ بس تاسو ګورئ چې تاسو دا ټول کوېسچن یې سال کوئ تاسو به سبا بیا نورو خلکو ته ټیچینګ کوئ څه به کوئ نورو خلکو ته به ټیچینګ کوئ ښه एग्जांपल نمبر 4 څه وایي Where is example number 4? Example number 4. Example number 4 way she 1 over under root 5 minus under root minus 7. Da pasake express kai express in the form of a plus iota b پدې پام کې دا څه کې ایکسپریس کوي چونکی دا کوم ګیون ایکویشن چې دی د زموږ سره دوانه ریل دي نو د دې نه یو خدا ریل خو ریل دی خو دا بل ټرم څه کوي امیجنری ته کنورټ کوي څه دی کنورټ کوي امیجنری ته دې ته ګورئ ډیر سټوډنټ iota برابر دی د -1 انډر دی روټ iota د څه برابر دی د -1 انډر دی روټ زه داسې لیکلی شم چې 1 over under root 5 minus 7 into -1 so دا -1 زموږ سره په روټ کې دننه دی د دې په ځای باندې زه څه لیکلی شم 1 over under root 5 minus under root 7 iota نو بل دا بالکل کمپلیکس نمبر دی د لاندې امیجنری له ساين چینج کا په هغه ډیوایډ کوم ملټیپلای کا دې ته ګورئ 1 over under root 5 minus under root 7 iota ضرب under root 5 plus under root 7 iota divided by under root 5 plus under root 7 iota نو دا زموږ سره د څه برابر شو چې under root 5 plus under root 7 iota ضرب 1 divided by under root 5 square minus under root 7 iota square نو دا خو درته پته ده چې 2 under root کټ کیږي دا زموږ سره برابر شو 5 plus under root 7 iota divided by 5 plus 7 دا زموږ سره برابر شو 5 plus under root 7 iota divided by 12 so دا زموږ سره برابر شو under root 5 divided by 12 او plus under root 7 divided by 12
iota. So دا زموږ سره کوم پام ته راغی a plus iota b پام ته راغی a plus iota b پام ته. ډیر سټوډنټ په نن لیکچر کې موږ څه ډیسکس کړو کمپلیکس نمبر څه ته وایي ایډیټیو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي د کمپلیکس نمبر څه دی example number 1 example number 2 example number 3 او example number 4 چې دا څلور example تاسو په صحیح طریقه زده کړل you will be able to solve all the remaining chapter. So do study, remember me in your prayer, do study, wish you best of luck.